Yawqgar yawqnavluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir aqkaqzaq yawqghaq yawqnavluf-anr, yawzeu baw lafkhoer Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae yawqghaq yawqnavluf-anr dawqcawq puq laf-eu jeq pyeuf-eu ma. Ngaq-euq tsawrmyanr-aq, Saqlaq Bo laer kur-eu ma. Taiq mirkhanq jeqhaq meuq lafkhoer nae aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf-anr dawqcawq puq lef-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf khoertav Aqda Miqyaer laqkhaq caer nuisar of-eu jeq za luf-ur. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq Jarlif-anr haw-awr nae ghaq yurgeuf lar kar-eu laer kurcawq mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf laer ghae-eu Jarlif ardeuv nga laer ngeur nar, dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 16 yawzaq 15 lafkhoer anr-eu Jarlif ardeuv pyeuf-eu mae. Nymr ngar gui ma. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq arkhoer khoerzaq khoerdeuq-anr yamawr ngae, aqjeq arkhoer pyeuf-eu maqsiq nya-aer, heu aqjeq nga laer tiq ghaq tirghaq narhaq-euq mae. Khoerngae, aqyawfmaf-anr Morseq aernaeq-eu, Heu-aq, nawmaf dzaq-eu gharduq Sanqpaq Miqyaer nae nawmaf-anr bifnaeq-eu kaqmur pyeuf-eu mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq gui-awr yagaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf khoertav laqkhaq caer nuisar of-eu jeq za luf-ur. Aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe guidzeur yaf-euq Jarlif heudeuq lafkhoer aqduimaf ya narhaq ngae tiqjawr, aqgeu jeq-eu garkawv aqduimaf-anr siqlar mawrlar nga laer aernar, dzaq-eu dawr-eu guiqlanq bif-eu ghaq Miqyaer mae laer aqduimaf-anr Jarlif lafkhoer panmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf Irsaqleqlav tsawrhaq-euq daefzir garkawv deuq-anr tiqkhaer larkhaeq sharnoeq hawlar kar-eu. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-aq, aqyawfmaf Irjirtuv mirkhanq-anr zaqkhav geufluf ngae, aqyawfmaf-anr Sanqpaq Miqyaer kakhof dovnaeq-awr nae, iqmalavshav ghanrcae nyiq pav-aer guicorni garma bipyeuf-aer-awr, guicorni ghae-eu garma bipyeuf lar-awr nae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr bi tsanq tsaev ghae-euq mae. Aqyawfmaf-anr Miqyaer yawqjawr navluf hawtiq hawpir-awr bosav naeq-euq mae. Aqyawfmaf-euq maeqnan Irjirtuv yaeryaermaf deuq caw tae le-awr nae, aqyawfmaf-anr nyaef-awr aqyawfmaf-anr saef-eu laer ghaelar ngae tiqjawr khawfni, Miqyaer aqyawfmaf-anr bibuq bi law-ir-awr bi dzeur-ir-euq mae. Shaq-eu zanq-eu tiq tanr tiq yar jeq lafkhoer, Aqda Miqyaer aqyawfmaf-anr cawba naeq-awr nae bibuq bi dzeur-ir-euq mae. Teunav nav-aer Miqyaer aqyawfmaf-anr zanqler paq-aer ghae-eu jeq janrnaeq-awr nae, aqyawfmaf-anr cawba naeq-eu khawfni, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-aq, yawqjawr navluf dawqghof dov-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Aqjox-aer ghae nga laer aernar, iqmalavshav yawner-awr nae aqyawfmaf yadov-ir ngae tiqjawr, khoergar nae nar aqyawfmaf bawrtsanq bawrdanr yatsanq ngae, aqyawfmaf maeflar suflar ngae tiqjawr aqyawfmaf dawqghof dov-euq mae. Aqjox-aer dov nga aernar, ngamaf laer Irjirtuv tsawrhaq deuq naeq-aer jawr ngae mawr-iq, yaqkhav yageuf-eu khawf yashaq-eu khawfni, dzaqdzaq dawrdawr tiqjawr-iq maqtsaevler ni yadzaq yadawr mae. Yawqjawr navluf dzaq-eu dawr-eu jeq jav mae. Aerkhawf nymr aqjeq baqda mirnae ngamaf-anr bawrtsanq bawrdanr heulof-aer ghae-eu gar jawrduq-anr bijawr naeqlaf-awr nae ngamaf-anr hawq bimaef saef le laer, maef saef-iq mir-a laer aqyawfmaf dawqghof dov mae. Khoernar, Miqyaer Morseq-anr aernaeq-awr nae Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-euq mae. Aqyawfmaf-anr bidzaq bidawr-eu gharduq uqcif tawqpaw khanqyaq lanqma bi yawle-awr nae binyaef dzaq-euq mae. Khoeruqtaf, aqyawfmaf-anr bidzaq bidawr-eu gharduq maqnav kaqmur mirtsaq-anr bi gale-euq mae. Miqyaer aqyawfmaf-anr teunav nav-aer gaq-euq mae. Aqyawfmaf dawqghof dov-eu khawfni Miqyaer aqyawfmaf-anr gaq-eu baqda mirnae, aqyawfmaf-anr dzaq-eu dawr-eu guiqlanq bifnaeq-eu mae. Shaqjir bidzaq, kaqmur bidzaq, aqyawfmaf-anr bidzaq daef bidawr daef-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aryamq khoer lafkhoer Irsaqleqlav tsawrhaq bawrtsanq bawrdanr jawr-awr nae canluf ngae tiqjawr, tsawrhaq tiqpar nyiq par ghaq taef maqngeur-a. Aerkhawfni tsawrhaq tiq lam nyiq lam ghaq byan mae. Tsawrhaq yawr myaq mae. Khoermyavni myaq-eu tsawrhaq deuq-anr Aqda Miqyaer bidzaq daef bidawr daef-euq mae. Teumirnae Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr Sanqpaq Miqyaer nae bidzaq bidawr-awr, aqyawfmaf bawrtsanq bawrdanr jawr ngae, dzaqlof dawrlof ni guiqlanq bifnaeq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf Miqyaer heughaq-anr bae nuijan taqcoer paq-aer ghae-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer heughaq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr bidzaq bidawr nae aqyawfmaf-anr sheuqghae naeq-eu lof-aer, iqnan aqdui ha-euq daefzir lafkhoer khawfni, dzaq-eu dawr-eu guiqlanq maqtsaevler ni Aqda Miqyaer bifnaeq laf luf mae. Yawqnan yawqnavluf aqduimaf mrdzaq khawf dawr ngae tiqjawr, myawqyar mrdzaq ngae maqaer, meuq doe ghaqmanr manr dzaq ngae maqaer, irnya larnya ni gharduq yawmuiq jawrshar bidov naeqlaf-awr nae, mrngae sharngae lavtanq lavnar-eu jeq dawqtawvluf khoertav bibuq-ir naeqlaf-awr nae, aqduimaf yapov dzaq yapov dawr nya-euq mae. Heu baqdanae Miqyaer aqduimaf-anr bosav naeqlaf-awr, aqduimaf-anr yawqnan yawqnavluf dzaqlof dawrlof ni guiqlanq bifnaeq laf-euq mae. Miqyaer heughaq aqduimaf nuima taqcoer paq-aer ghae-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Nuijan taqcoer paq-aer ghae-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqduimaf Irsaqleqlav tsawrhaq lof-aer maqghae ni yawdaef daef kar-eu. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-aq yawqjawr navluf dawqghof dov-eu mae. Aqyawfmaf-anr teunav nav-aer zanqler paq-aer ghae jeq ghawqmya jeq lafkhoer nae Miqyaer sheuqdov naeq-awr sheuqghae naeq-awr, yawqjeq yawqnavluf shaq-eu zanq-eu jeq dawqtawvluf, guvgav-eu jeq dawqtawvluf-anr bibuq bidzeur-ir naeq khawfni, Miqyaer-anr nuijan taq-eu jeq ghaq maqkhav dawqghof dov-eu mae. Aqyawfmaf Miqyaer maqcawba naeqlaf nga, Miqyaer aqyawfmaf-anr byaerdzae-awr bishaq naeqlaf nga laer dawqghof dov-eu mae. Aqduimaf teulof-aer maqghae ni yawqjawr navluf Miqyaer-anr ghoe-eu lafkhoer, Miqyaer lafkhoer noeqtmq-awr nae aqduimaf yawdaef daef kar-eu. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq lof-aer dawqghof dov maqngeur. Aerkhawfni Miqyaer-anr noeqtmq-awr, Miqyaer-aq ngaq-anr cawba naeqlaf mae. Miqyaer-aq ngaq-anr bidzaq bidawr-eu guiqlanq bifnaeq laf-eu ghaq pyeuf-eu mae laer aqduimaf jan-awr nae yawdaef daef kar-eu. Khoeruqtaf aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqduimaf Jarlif yawshuif lafkhoer haw ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur Kali khawfni tsawrhaq 5000 ghaq-anr bidzaq bidawr-euq garkawv mawrlar-eu mae. Heu-aq Miqyaer nae tsawrhaqzaq-anr ghawqshaq gaq-awr nae bidzaq bidawr-euq garkawv aqduimaf-anr panmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae yawqnan navluf aqduimaf yawdaef daef davlef ngae tiqjawr, aqdui ha yawdaef daef-eu gharduq, yawqnan yawqnavluf dzaq-eu dawr-eu gharduq, Miqyaer aqduimaf-anr bae guiqlanq bifnaeq laf-awr, aqyawf aqdui-anr bidzaq bidawr naeqlaf taef-a. Aerkhawfni Jarlif lafkhoer aqduimaf-anr panmaeq naeqlaf-eu, aqdui tsawrhaqzaq heu-aq shiqshaq jir gharduq dzaq-awr dawr nae yawdaef daef nya taef maqngeur. Aerkhawfni guiqlanq saflar paw dzaq-eu dawr-eu gharduq khawf loq mae. Aqgeu jeq-aq, Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr aqduimaf ya narhaq-awr nae yawdaef yadaef-eu mae. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr yadzaq-eu gar aerkeuv mawf mae. Aqduimaf guiqlanq saflar paw saflar dzar dzaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Shiqshaq jir paw dzaq-eu taef-aer maqngeur. Guiqlanq saflar paw khawfni aqduimaf Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr narhaq-awr nae ghaq yurgeuf-awr nae yawdaef yadaef-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf yawqnan yawqnavluf shawq hawq dzaq ngae maqaer, ghanr hawq dzaq ngae maqaer, cif hawq dzaq ngae maqaer, aqduimaf uqduq gar muf-awr myavnuiv nuiv taeq-awr Miqyaer-anr bae guiqlanq shar-euq, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu, aqter jaceuq-awr nae aqduimaf jan-eu mae. Aqjeq baqda mirnae heulof-aer janr nga laer nar, Miqyaer-or, nawq nae bidzaq bidawr naeqlaf-euq guiqlanq huiqma. Ngaq-euq maeqshi jav taq-euq dzar heudeuq nawq nae bifnaeq laf-awr nae ngaq-anr bidzaq bidawr naeqlaf-eu jeq pyeuf-eu mae. Nawr ngaq-anr guiqlanq maqbif nar, iqnan ngar heu dzar heudeuq-anr maqya dzaq maqya dawr-a. Nawq nae guiqlanq bifnaeq laf-eu baqda mirnae ngar yadzaq yadawr-eu jeq pyeuf-eu ma laer, aqduimaf nuijan anr-eu lafkhoer Miqyaer-anr bae guiqlanq huiqkhof naeq-awr, Miqyaer-anr bae noeqkeuv-awr, Miqyaer-anr jaceuq-awr nae dzaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Ngeurmae aqyuif aqnyir deuq-or, yawqnan yawqnavluf aqduimaf-anr Aqda Miqyaer maqbosav naeqlaf lawr nar, yawqnan yawqnavluf Aqda Miqyaer aqduimaf-anr maqbi dzaq maqbi dawr naeqlaf nar, aqduimaf yawqnan yawqnavluf yawdaef maqdaef nya. Iqnan nawr jav-eu guiqlanq deuq, ngar jav-eu guiqlanq deuq, Miqyaer nae biftaq-euq yawqjeq yawqnavluf heu-aq, Miqyaer jawrgar nae oe-euq guiqlanq pyeuf-eu mae. Teumirnae bidzaq bidawr naeqlaf-eu Miqyaer heughaq-euq guiqlanq-anr aqduimaf tiqjawr-iq maqngaer ni noeqkeuv noeqmawr aqyawf-anr bae nuijan taq-awr nae yawdaef daef kar-eu laer iqnan aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf-anr Miqyaer-euq Jarlif-anr haw-awr nae ghaq yawnymr nymr laer yurgeuf baw-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqghaq yawqnavluf khoertav Miqyaer nuisar-eu laqkhaq caer-eu jeq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Guiqlanq huiqma.